Ting, gaya ko gamay diring abot ting bi para magtapok ni sila ting. Kaya tong ipasa sa kwan. Ting, gamay lang ting. Anak diri diri. Kanang makita ang kwan. Hoy, kana po si yung marko kay mao po Ya. sa butasan. Wow. Hi guys, mo ni among manok diri sa bukid guys. Mo ni amo ang tig-atiman diri sa bukid oh. Kani siya. Mo ni tig-atiman sa mga hayupan mo diri sa bukid. Kani siya. Si Uncle Kukoy. Sana makuan pa ning mga manukan ni madaghan pa. Kay nakaharvest nami kay isa ani nahalina nami kuan. Nahalina nami og 1,000. 1,600. Nagbaligya na kuan ni. Mo ni among balay diri sa bukid. Guys, mo ni among balay diri sa bukid. Mo ni ako ang sakyanan paingon diri sa bukid ug muuli ko og tipan. Kani si Rusi motor. Mo ni amo ang mga binuhi diri sa bukid. Naapod may gamayng binuhi po diri sa bukid nga kuano kining silbi murag alakan siya ba kay mahal kayo ron og mag-deposit ka sa bangko karon mayo diri na to i-deposit atong kwarta kani siya puhon murag dako na pud siguro ni siya halin na siya. Mo ni among balay diri sa bukid oh. Maot kayo pero sagdi lang. Kay pobre man mi. Mo ni amo ang mga gamit diri tanan sa bukid, service na mo ug asa mi mo adto. Kana tabunan lang akong sako guys kay para dili pud siya madaot ba.